Giramos, empezamos a girar. Vamos, más que nunca ahora, bien tomados de las manos. Empezamos a girar y a observar y a disfrutar, ¿por qué no?, de este momento. Este es un momento muy especial para todas las culturas del mundo, donde desde las manos tomadas y desde el corazón pedimos por el bienestar, desde la solidaridad, desde la participación, desde el bien común. Pedimos por la familia, pedimos por los mayores, pedimos por los niños. Y es muy importante no dejar de circular y en lo posible acompañándonos con canciones de nuestra infancia. Con una señorita de San Nicolás. Muy bien, todos a cantar. Arroz con leche, me quiero casar con una señorita de San Nicolás, que sepa tejer, que sepa bordar, que sepa abrir la puerta para ir a jugar. Arroz con leche, me quiero casar con una señorita de San Nicolás, que sepa tejer, que sepa bordar, que sepa abrir la puerta para ir a jugar. Yo soy la viudita del barrio del Rey, me quiero casar y no sé con quién, con esta allí.